איז די וואך פרשת חיי שרה, און איז אזוי, כ'האב געטראכט אז אז מ'וועט נעמען א נושא וואס איז א בעצם א הלכה'דיגע נושא, א הלכה'דיגע topic, אבער ס'איז נישט א הלכה וואס מען bump ט אריין יעדן טאג, so די מער איך בין אריין אין דעם ענין, איז בעצם האב איך געוואלט געבן א גאנץ אנדערע שיעור. און מען גייט געבן יענע שיעור, דארף מען נאר פונקטליך עס develop ן, און ס'איז מער א intense א אנדערע מין שיעור. דאס איז מער straight forward. כ'וועל דיר באלד זאגן וואס די אנדערע שיעור גייט זיין. so די מעשה איז אזוי. ס'שטייט אין די פרשה אז די עבד זקן ביתו מושל בכל אשר לו, די עבד גייט זוכן א שידוך פאר יצחק'ן, קומט ער אן צו די צו די באר דארט, און ער זאגט אזוי, וואס זאגט ער? הנה אנכי ניצב על עין המים, ער דאווענט, ער זאגט ויאמר ה' אלהי אדוני אברהם הקרא נא לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם, הנה אנכי ניצב על המים, איך שטיי ביי די וואסער, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים, די די מיידלעך קומען שעפן וואסער, by the way וועגן דעם איז די ווען איינער זוכט א שידוך גייט מען צו די באר, ער גייט צו די באר, יעקב אבינו ווען ער זוכט לבן'ס טעכטער גייט צו די באר, משה רבינו גייט צו די באר, פארוואס גייט יעדער צו די באר? ווייל שעפן וואסער איז א chore וואס מען טוט אינדערהיים וואס באלאנגט פאר די מיידלעך ווייל די בחורים זענען אין פעלד, so ווער איז ביי די באר? ביי די באר זענען די קליינע קינדער whatever די מיידלעך שידוכים עידזש מיידלעך זיי קומען צו די באר, איז וועגן דעם גייט מען דארט נאטירליך גייט מען צו די באר. איז והיה הנערה אשר אומר אליה הטי נא כדך ואשתה, די מיידל וואס גייט זאגן הטי נא כדך, meaning אזוי, איך וועל איר זאגן הטי נא כדך ואשתה, נאכדעם וואס דו האסט דיך גענומען וואסער דארט, געב מיך please פון דיין וואסער. ואמרה, א נארמאלע מיידל וועט זאגן גיי צו אלע רוחות, זי וועט זאגן שתה וגם לגמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך יצחק ובה אדע כי עשית חסד עם אדוני, און אזוי גייען מיר עס set ן אפ. און אזוי איז טאקע געווען, און ער האט איר געזאגט, און און ער האט געווארט, און נאכדעם וואס ער האט געגעסן האט ער ארויסגענומען די די דאס. פיין. איז by the way, סתם אינטערעסאנטע זאך, ער האט איר געגעבן על פי פשט אין די פסוק שטייט ויקח האיש נזם מזהב בזק משלו, ער האט געגעבן נעמען די jewelry און האט צוגעגעבן, און נאכדעם האט ער איר געפרעגט בת מי את, ווער ביסטו, און זי האט געזאגט בת בתואל. און ער האט געזאגט wow קוק מורא'דיגע חסד. פיין. איז די זאך איז אזוי, וואס ער האט געטון איז, ער האט געזאגט אויב גייט געשען כך וכך, גיי איך טון אזוי און אזוי. יעצט קוק איז דא איז דא אזא גמרא איז דא אזוי יעדער ווייסט אז ס'איז דא איסורים אין די תורה מסתם אכט איסורים אין די תורה related צו די ענין פון כישוף okay so ס' sound אז ס'איז מורא'דיג left field אבער שוין זעהן איז דא אזוי אין די תורה איז דא א מכשף, איז דא אזוי מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, אוב, ידעוני, דורש אל המתים, קוסם קסמים האב איך אויסגעלאזט. so איך מיין אכט, קען זיין אפילו מער. יעצט איינער וואס זיי איז א מנחש, וואס מיינט א מנחש? מנחש מיינט, לאמיר זען די גמרא דא אין סנהדרין, די גמרא סנהדרין דף ס"ה זאגט, צווייטע יא number two דא אויף די צעטל, תנו רבנן, מנחש זה הוא אומר פיתו נפלה מפיו, מקלו נפלה מידו, בנו קורא לו מאחוריו, עורב קורא לו, צבי הפסיקו בדרך, נחש מימינו, שועל משמאלו. number two, number two, זעסט? number one איז די גרויסע גמרא, number two איז די אנדערע גמרא. אויף די ערשטע page. איז אזוי, מנחש איז אזוי, פיתו נפלה מפיו, איינער איז האט א ברויט אין די מויל, אדער האלט זיין האנט איז ארויסגעפאלן זיין שטעקן פון די האנט, אדער איז ארויסגעגאנגען אויף א וועג און זיין זון האט אים צוריקגערופן, אדער א שווארצע פייגל, אדער א שלאנג, anyone איז אים געקומען אין די וועג, איך מיין ווי מען וואלט געזאגט אין אונזערע lingo, עס איז אים אדורך עפעס א שווארצע קאץ, right? איך מיין דאס איז יעדער איינער מיט זיין שווארצע קאץ basically, און ער זאגט אה okay דאס איז געשען, איך גיי נישט טון, לאמיר קען שוין גלייך זעהן די רמב"ם פאר. דער רמב ם איז מסביר די גמרא. קוק די רמב ם די גמרא, יא, די Friday the 13th מיר רעדן א מינוט. אין מנחשין כעכו"ם. מען מעג נישט מאכן א נחש אזוי ווי א גוי. וואס שנאמר לא תנחשו. כיצד הוא הנחש? וואס איז א נחש? כגון אלו שאומרים, הואיל ונפלה פתי מפי, מיין ברויט איז ארויסגעפאלן פון מויל, או נפל מקלי מידי, מיין שטעקן איז ארויסגעפאלן פון מיין האנט, און וועגן דעם איני הולך למקום פלוני היום. פארוואס שאם אלך אין חפצי נעשים. איך גיי נישט גיין יעצט ביזנעס. פארוואס גיי איך נישט טון ביזנעס? ווייל ס'איז ארויסגעפאלן מיין ברויט פון מיין מויל, דאס איז נישט א גוטע טאג, דאס איז נישט א גוטע סימן, דאס איז נישט קיין גוטע vibes, און ממילא איך גיי נישט יעצט גיין טון דאס וואס איך האב געפלאנט צו טון. הואיל ועבר שועל מימיני איני יוצא מפתח ביתי היום. איך גיי נישט ארויס פון די היים ווייל א פאקס איז אדורכגעגאנגען, אדער היינט וואלט מען געזאגט א rat אדער א שווארצע קאץ. שאם אצא יפגעני אדם רמאי, אויב גיי איך יא ארויסגיין גיי איך טרעפן א crook. וכן אלו ששומעים צפצוף העוף, און מען הערט א פייגל רעדן און מען זאגט אה, מסתם נישט קיין גוטע זאך. בקיצור, די גאנצע זאך איז א ניחוש. פיין, איז דאס טאר מען נישט טון, ס'איז איז א לאו דאורייתא, מיש צוריק צו די ערשטע גמרא, איז א לאו דאורייתא. וואס איז די לאו דאורייתא? די לאו דאורייתא איז אז היות עפעס א random זאך איז געשען, וועגן דעם גיי איך act ן און איך גיי טון עפעס אויף א געוויסע וועג, דאס איז די קאנצעפט פון א ניחוש. Okay? פיין. זאגט די גמרא אזוי. מען גייט יעצט ליינען א גרויסע גמרא. דאס איז די גמרא אין חולין דף צדיק ה' עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא אזוי, רב, הוה קאזיל לבי רב חנן חתניה. רב איז געגאנגען צו זיין איידעם, די ערשטע שורה אין די גמרא, זיין איידעם רב חנן. נו, חזא מברא דקאתי לאפיה. ער האט געזען אז די שיף איז געקומען קעגן אים. meaning so ס'איז דא א river, מען דארף אריבער גיין די river. איז די ferry, פונקט דעמאלטס איז די ferry אנגעקומען. אמר, אה, מברא קאתי לאפיה יומא טבא. לגוי. אז די ferry איז מיך אקעגן געקומען, איז דאס א סימן אז ס'קומט א גוטע טאג. פיין. אזל קם אבבא. ער איז געקומען צו זיין איידעמ'ס הויז, ער האט אריינגעקוקט אין די טיר און ער האט געזען אז ס'איז דא בהמות פאר די סעודה היינט נאכט וואס הענגט, און ער האט געקוקט, און נאכדעם ער קלאפט אויפן טיר, ער זאגט רב איז דא, פארשטייט זיך רב איז דא, די גאנצע שטאט איז געקומען ארויסגיין, רב זעט אז איינער פון די מענטשן וואס זענען געקומען ארויס מקבל פנים זיין, איז די butcher, meaning די מענטש די די שעף, און ער האט פארשטאנען אז קיינער איז נישט געבליבן אין די הויז watch ן די פלייש, בשר שנתעלם מן העין, דאס איז די סוגיא דא, בשר שנתעלם מן העין, וועגן דעם קומט אריין די גאנצע גמרא. למעשה וואס איז געשען צום סוף איז, רב האט אנגעשריגן די butcher, און רב א גאנצע צייט האט זיכער געמאכט אז ער געהאלטן אויג, האט נישט אראפגענומען זיין אויג פון די פון די פלייש וואס איז געווען דארט יא behind, ווייל די butcher איז דא געווען און ס'איז בשר שנתעלם מן העין, למעשה רב האט נישט געגעסן פון יענע סעודה. זה הסיפור. Okay? אה, פיין. זאגט די גמרא, און מען skip אזוי זעקס זיבן שורות, שטייט, זאגט די גמרא אזוי, לא אכל רב מההיא בישרא, פרעגט די גמרא מאי טעמא, אי משום אילימא אויב אלס בשר נתעלם מן העין, הא לא העלם, ס'איז נישט נתעלם, רב האט דאך געהאלטן א אויג אויף דעם. אלא דנחש, קען זיין רב האט געהאלטן אז דא טויג נישט עפעס. פארוואס? קען זיין ער האט מורא געהאט פון א נחש. אז דא איז געווען א נחש. איז וואס איז די ניחוש? איז זאגט רשי, אמברא דאתי לאפיה דאמר יומא טבא לגוי. קען זיין רב האט געהאלטן אז ער האט נישט געטון די א ריכטיגע זאך אז ער האט געמאכט א ניחוש. איז די גמרא האט א הוה אמינא אז קען זיין רב האט מורא אז ס'איז א ניחוש, meaning אז אז ער האט מנחש געווען און אלס ער האט אנגעהויבן די טאג אויף די לינקע פיס ווייל ער האט געטון אן עבירה, און וועגן דעם האט ער געהאלטן זיין טאר ער נישט עסן קיין פלייש, אויב אזוי גייט שוין זיין א מכשול אין די סעודה אויכעט אפשר, בקיצור ער האט נישט געוואלט. א שטיקל. ניין דאס איז א חשבון הנפש. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת פארוואס? והאמר רב כל נחש שאינו כאליעזר עבד אברהם וכיונתן בן שאול אינו נחש. דאס הייסט נישט קיין ניחוש זאגט די גמרא. פארוואס איז דאס נישט קיין ניחוש? ווייל רב אליין האלט אז נישט דאס מיינט א ניחוש וואס די תורה אסר'ט. וואס אסר'ט די תורה? Again, איך האב שוין גענומען א צד, איך האב שוין געלערנט אביסל אזוי ווי. אה, קוק אריין אין רשי. כל נחש שאינו סומך עליו ממש כאליעזר עבד אברהם, שאם תשקיני אדבר בה, ואם לאו לא אדבר בה. אז אויב א נחש מיינט ווען איך ווען איך act upon די setup פון whatever מיין נחש איז. meaning אזוי, איך בין געווען אויפן וועג צו גיין טון ביזנעס, נפל פתי מפי, און יעצט בין איך צוריק אהיים געגאנגען און איך האב נישט געטון ביזנעס, דאס איז א נחש, דאס איז א לאו אין די תורה. אויב, ווי זעט מען דאס? ביי אליעזר עבד אברהם. אליעזר עבד אברהם האט געזאגט אזוי, ער גייט זען אויב ס'גייט געשען אזוי גיי איך טון אזוי, אויב גיי איך נישט טון אזוי, אויב. ער האט געזאגט קלאר אז ער גייט act ן אויף דעם און ער האט גע act אויף דעם, יא? ווען ער האט איר געגעבן די נזם דארט מיט whatever ער האט איר געגעבן, פארוואס האט ער עס איר געגעבן? ער האט נאכנישט געוויסט אז זי איז א בת בתואל. ווען ער ווייסט שוין ס'איז בת בתואל קענסטו זאגן okay, בת בתואל, און ער האט נישט סומך געווען אזוי ווייט אויף די ניחוש, די ניחוש איז א plus, אבער ס'איז נישט אמת, אין די פסוק שטייט אז ער האט עס געגעבן פארדעם, און דאס הייסט א רבי'שע ניחוש. רב זאגט אז דאס איז א ניחוש וואס אסור תורה. זאג מיר קען נישט זיין דאס די טעם. יונתן בן שאול וואס די מעשה? יונתן בן שאול אונז האבן געלערנט אין שמואל אז יונתן איז געגאנגען מיט זיין בחור דארט און עס איז געווען א מלחמה און און עס איז געווען דארט א א א אזא רעדזשימענט פון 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 פלישתים soldiers, און יונתן האט געזאגט פאר זיין בחור אז אונז גיימיר זיי אדורך גיין, אויב גייען זיי זאגן אזוי גיימיר עס טון אזוי, אויב זיי גייען זאגן פארקערט גיימיר טון פארקערט, whatever, קיצור. basically וואס ער האט געזאגט איז אזוי, אויב זיי גייען act ן haughty און און גראב און און hubris איז די ווארט זיך אויב זיי גייען זיין בעלי גאוה זיי גייען זאגן אה ווער זענען ענק דאס דעמאלטס גייען מיר גיין deal ן מיט זיי אבער אויב גייען זיי זיין cautious דעמאלטס גייען מיר אוועקלויפן דאס איז געווען די פלאן על כל פנים און נאכדעם זענען אזוי און זיי האבן גע act אויף דעם דאס איז די צוויי זאכן דא וואס מען רעדט פיין איין מינוט זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין די טעם זאגט די גמרא ניין רב האט סתם אזוי נישט געגעסן ווייל רב עסט נישט קיין סעודת הרשות. פיין. זאגט די גמרא, רב בדיק במברא, שמואל בדיק בספרא. רב האט געמאכט די סימן אז אויב אויב די ferry פלעגט אנקומען פלעגט ער גיין און אויב נישט פלעגט ער נישט גיין. און שמואל פלעגט בודק זיין מיט פרעגן קינדער פסוקים און די גמרא פארציילט א מעשה אויף דעם. זאגט די גמרא ווייטער, אויב דו גייסט צו די ברייטע שורות, בית, די פערדע ברייטע שורה, בית תינוק ואשה אף על פי שאין נחש יש סימן. וואס מיינט דאס? זאגט דער הייליגער רשי, בית תינוק ואשה, בנה בית הנולד לו בן ונשא אשה, אף פי שהנחש אסור לנחש ולהסמיך על הנחש, יש סימן, סימנא בעלמא הוה מיהו דאי מצליח בסחורה ראשונה אחר שבנה בית, או שנולד התינוק או שנשא אשה, סימן הוא שהולך ומצליח, ואי לא, אל ירגיל לצאת יוצא מדי שיש לחש שלא יצליח. די גמרא זאגט אז דאס דארף דווקא זיין דריי מאל. דאס מיינט אז ס'דא אזוי, די גמרא זאגט אזוי, ס'דא א קאנצעפט פון א נחש. וואס מיינט א נחש לויט רשי? א נחש מיינט ווען איך set עפעס אויף אויף א אופן אז איך גיי act ן based אויף א certain random ענין, right? so אויב איך זאג אדער פתי נפלה מפי, אדער אויב די נערה וואס גייט ארויסגיין גייט מיך זאגן גם לגמליך אשקה, אדער איך גיי נאר גיין אויפן שיף אויב די שיף קומט קעגן מיך, דאס איז א נחש. דאס איז א נחש וואס דאס איז א נחש. אבער יעצט כלפי וואס איז א נחש וועט מען זען, אבער דאס איז א נחש. אבער בית תינוק ואשה מיינט איך נישט ער טוט גארנישט, ער האט געקויפט א הויז, ער זעט זייט ער האט געקויפט א הויז גייט אים די ביזנעס. זאגט זאגט די גמרא okay דאס איז א סימן, דאס איז נישט קיין נחש דאס איז א סימן, דאס מיינט אז ס'איז נישט קיין premeditated planned, meaning דו האסט גארנישט געטון וועגן דעם, ס'איז א גוטע, ס'איז גוטע, ס'איז א גוטע omen, ס'איז א גוטע vibe, און ממילא אויב דו זעסט אז נאך דו האסט געקויפט א הויז גייט דיך גוט די ביזנעס, זאלסטו וויסן אז יעצט לכאורה פארט דיין מזל, און אויב דו זעסט אז ס'גייט פתאום אראפ איז לכאורה פארט דיך נישט דיין מזל. יעצט, ס'איז נישט כאילו דו האסט געקויפט א הויז וועגן דעם טוסטו זאכן, טוסט נישט וועגן דעם גארנישט, ס'איז א גוטע זאך צו האלטן אין קאפ, דאס איז די ווארט. די חילוק צווישן א נחש און א סימן איז, א נחש איז א איז א פלאן וואס דו לייגסט דיין גאנצע weight פון ס'איז premeditated, ס'איז planned, ס'איז אויב יא אויב נישט. א סימן איז א גוטע זאך צו האלטן אין קאפ. meaning, דאס זעט אויס גוט. ס'זעט אויס אזוי ווי די אזוי ווי די שיף. פיין, ס'זעט אויס קומט א גוטע טאג. דאס איז נישט דער. איין מינוט. איז וואס ווייסט מען ביז יעצט? ווייסט מען אז ס'איז דא א איסור אין די תורה וואס הייסט ניחוש. ניחוש איז אז נפלה פתו מפי, מאכט לי מידי, די מיני זאכן. וואס זיי זענען איז, און מען טאר נישט act ן אויף דעם, דאס איז א לאו אין די תורה. די גמרא לייגט צו א תנאי אין דעם, אז עס איז נישט סתם, meaning אזוי, אויב איינער פאלט אים ארויס פתו מפיו, האלט אים אינמיטן עסן, עס פאלט אים ארויס די ברויט פון זיין מויל, איז אויב וועגן דעם גייט ער נישט טון קיין ביזנעס deal, דאס איז א פראבלעם. אבער אויב וועט ער עס האלטן אין קאפ, און עס וועט אים אוועקשטעלן אביסל זיין state of mind, לאו דווקא דאס איז א פראבלעם, יא, meaning, זעסט דא די חילוק? די חילוק איז אויב ס'איז סומך עליו ממש ווי רש"י'ס ווערטער, סומך עליו ממש כאליעזר עבד אברהם, דאס איז א פראבלעם. אויב ס'איז אריין אין קאפ, you can keep it on the back burner. פיין. פיין. פרעגט תוספות אזוי, אליעזר עבד אברהם, איז תוספות איז concerned מיט אליעזר עבד אברהם, וויאזוי האט אליעזר עבד אברהם געמעגט טון אזא זאך? ואם תאמר אליעזר עבד, אליעזר היאך ניחש, ווי האט ער געמעגט מאכן א ניחוש? למדנו בפרק הבא, מי זה כל האומר, פרשת מחלוקת אויב. אויב אויב בני נח זענען מוזהר אויף כישוף אדער נישט, אבער אויב זיי זענען יא מוזהר אויף כישוף, meaning אויב זיי זענען אויך אין די פרשה פון כישוף, און ניחוש איז א סניף פון כישוף, ס'איז אין די פרשה פון כישוף, פארוואס, פאר ווי, פאר ווען בכלל איז די ultimate נישט פאר יעצט, אם ירצה השם ס'גייט זיין, איך וויל, דאס איז די, איך וויל, איך פלאן צו מאכן א שיעור אויף די גאנצע ענין פון כישוף, וואס איז כישוף? פארוואס אסר'ט די תורה כישוף? איז כישוף real? אויב ס'איז יא, וואס איז עס? אויב ס'איז נישט, וואס גייט אן פאר די תורה אז איך מאך כישוף? וואס וואס איז די גאנצע זאך? וואס איז די תורה איז מורא'דיג תועבת השם כישוף, ס'איז די ערגסטע זאך. א מכשף by the way, דאס איז black magic, א מכשף באקומט סקילה, ווייסט דאס מיינט? וואס טוט ער? איז נישט קיין עובד עבודה זרה, אפשר איז יא עבודה זרה, כ'ווייס נישט, איז כישוף עבודה זרה? דאס זענען זייער heavy questions מיט tremendous ramifications, כ'מיין באמת, אבער בעיקר איז עס א סוגיא אין פארשטיין, פארשטיין די וועלט וואס די תורה, פארשטיין די תורה, פארשטיין די וועלט וואס, פארשטיין די מענטשן וואס די תורה רעדט מיט, פארשטיין די אידן, פארשטיין די גוים, פארשטיין די נסיונות, פארשטיין די אלע זאכן, דאס איז absolutely critical. הא? Exactly, so דאס איז די שאלה, דאס דארף מען explore ן, איז דא אזא זאך ווי כישוף? ווער זאגט? אפשר יא, אפשר נישט. פיין, דאס זענען זאכן וואס אונז דארף מיר גוט אדורכגיין, so דאס גייט אם ירצה השם זיין א שיעור, קען זיין נעקסטע וואך, אפילו נעקסטע וואך ביי די פרשה שיעור וועלן מיר לערנען זיין part two פון די שיעור, און מיר אדורכטון די ענין פון כישוף. יעצט על כל פנים, תוס' דא זאגט אבער אז כל האומר פרשת מכשף בן נח מוזהר עליו, איז לויט די מאן דאמר האלט אז בן נח מוזהר על כישוף איז אליעזר עבד אברהם וואס ער איז א בן נח און אוודאי היט ער די תורה ווייל ער איז דאך אליעזר עבד אברהם, איז אויב אזוי ווי קען ער מאכן א ניחוש? ויש לומר, דהי טענת סופר שלא נשנא עצמי דמעט שיגידו לו בת מי, ואף על גב דכתיב זאגט תוס' א אינטערעסאנטע זאך, תוס' זאגט אז אויב דאס קוקן ווען אליעזר עבד אברהם זאגט איבער די מעשה פאר לבן און בתואל, זאגט ער פאר ער האט איר געגעבן די jewelry האט ער איר געפרעגט בת מי את, און דאס איז א סתירה צווישן די צוויי מעשות, דא זאגט ער האט איר ערשט געגעבן די jewelry נאכדעם געפרעגט בת מי את, און דארט שטייט האט ער איר ערשט געפרעגט בת מי את. יעצט על פי פשט קענסטו זאגן א פשוט'ע תירוץ פארוואס, ווייל עכט די מעשה איז געווען אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה ווי די מעשה איז געווען, פארוואס זאגט ער דארט ערשט? ווייל ער וויל זיי געבן די גוטע feeling אז איך האב נישט געטון די שידוך פאר איך האב געוואוסט אז ס'איז ענק, ווייל כ'האב ענק אזוי ליב, ענק זענען rock stars למעשה, און ענק זענען די זאך, און ענק זענען משפחה פון אברהם, דאס איז די פשט, זאגט תוס' אבער נאך א פשט, זאגט תוס' ניין, באמת איז די מעשה געווען אזוי ווי דארט, ערשט האט ער געפרעגט בת מי את, פארוואס האט ער ערשט געפרעגט בת מי את? ווייל ער האט זיך נישט פארלאזט אויף די ניחוש, ווייל אזוי ווי רש"י, די פראבלעם פון א ניחוש איז אז מען פארלאזט זיך אויף דעם און אליעזר האט זיך נישט פארלאזט אויף דעם, נאר עס איז געווען א גוטע א גוטע דאס, יעצט איי די גמרא זאגט כל שאינו כאליעזר עבד אברהם אינו ניחוש, so ס'מיינט נישט ס'מיינט אזוי ווי די ניחוש, ס'מיינט אבער נישט, אליעזר עבד אברהם מעצמו האט נישגע act אויף זיין אייגענע ניחוש. לויט תוס' גייט עס מוזן מיינען אז ס'איז set up אזוי ווי יונתן בן שאול. אז ס'איז set up אז אויב גייט יענער זאגן גיי איך זאגן, אויב יענער גייט איך זאגן. איז למעשה אליעזר עבד אברהם אליין האט נישט עובר געווען אויף דעם ווייל ער אליין האט געהאט אנדערע factors וואס למשל בת מי את, דאס איז אויב דו גייסט זאגן אין מוקדם ומאוחר בתורה, קוק number 3 דא איז א ריטב"א. איז אליעזר עבד אברהם על זכות אברהם סמך כדאיתא בקרא וחס ליה לעבד אברהם דלעבר מנחש. Meaning אז אליעזר עבד אברהם די סימן מצד עצמו די ניחוש איז א ניחוש ער האט מנחש געווען אבער נישט בפועל האט ער נישט עובר געווען אויף דעם ווייל ער האט נישט גע act אויף דעם נאר וואס דען האט ער גע act זאגט תוספות פשטות לויט תוס' וועט אויסקומען אויף די יחוס, און לויט ווי די ריטב"א רעדט אויס אז ס'איז נישט פשט די יחוס, די ווארט איז אז ער האט סומך געווען אז די אייבערשטער גייט מזמין זיין פאר אברהם אבינו א ריכטיגע שידוך, און ממילא אויף די אויף אויף ער האט סומך געווען אויף אברהם אבינו'ס זכות, זכות אברהם. קיצור, יהיה מה שיהיה, ער האט נישט סומך געווען אויף זיין אייגענע ניחוש, וועגן דעם האט ער נישט עובר געווען, פיין. דאס איז דאס איז וואס קומט דא אויס פון די גמרא מיט רש"י מיט די תוס', און עס גייט דא אויסקומען אזוי, אז די איסור איז ווען מ'איז סומך און מ' act אויף א ניחוש, פיין. זאגט די זאגט די הייליגע רמב"ם, דאס איז די רמב"ם וואס מ'האט פריער געזען, נאך די רמב"ם ברענגט די פיתוי נפלה מפי מיט די אלע ענינים, זאגט די רמב"ם אזוי, וכן, אין די זעלבע הלכה, המשים סימנים לעצמו, אם יראה לי כך וכך אעשה דבר פלוני ואם לא יראה לי לא אעשה. כאליעזר עבד אברהם, וכן כל כיוצא בדברים האלה, הכל אסור, וכל העושה מעשה מפני דבר מדברים האלה לוקה, באקומט מלקות, אליעזר עבד אברהם וואלט באקומען מלקות אין מיין בית דין, דאס זאגט דער רמב ם, ווען איך זע אים ווען, דאס איז meaning אזוי, ווען איינער שטייט און ער זאגט, איינער גייט באלד אריינקומען אין בית מדרש, און ער גייט זאגן, איז אזוי, אויב גייט ער רעדן וועגן קאווע, גיי איך, ניין, אויב גייט ער רעדן וועגן קאווע, גיי איך אריינלייגן טויזנט דאלער אין די stock market, אויב גייט ער רעדן וועגן פיטער, גיי איך פארן קיין בארא פארק. ס'איז דא דא עדים וואס האבן עס געזען, און יענער קומט אריין און גערעדט פון פיטער, און איך האב געדרייווט קיין בארא פארק באקומען מלקות. אזוי ווי אליעזר עבד אברהם, ממש אזוי ווי אליעזר עבד אברהם. זאגט דער ראבד, יעצט, איך וויל נאר מעורר זיין, פיין, so, איך וויל, ניין, ס'קען מעורר זיין איין נקודה, איך האב געלערנט רשי און תוספות, לערנען ביידע די ענין, ווייל למעשה אזוי איז משמע פון רשי. ס'איז דא א גאנצע, ס'איז דא א אנדערע וועג פון לערנען רשי. די אנדערע וועג פון לערנען רשי איז, אז. די אנדערע וועג פון לערנען רשי, און איך מיין אזוי לערנט די די ביאור הגרא אין רשי, דו ווייסט לאמיר זעהן די ראבד ווייל איך מיין לאמיר זעהן. זאגט די ראבד וכאן המעשה לעשות סימנים ויראה לכך וכך די גאנצע אליעזר עבד אברהם, אומר אברהם, זה שיבוש גדול. דאס וואס די רמב ם זאגט אז אויב איך גיי זאגן אזוי גיי איך טון אזוי, שיבוש גדול. שהרי דבר זה מותר הוא מותר הוא. ס'איז מותר פאר מיך צו זאגן אויב יענער גייט רעדן פון פיטער פאר איך קיין בארא פארק, דאס איז מותר. און אליעזר עבד אברהם טוט נישט קיין זאכן וואס איז אסור. וואס איז די רמב ם'ס mistake? ואולי הטעהו הלשון שראה, די רמב ם האט געלערנט די גמרא, און ער האט געזען שטייט כל נחש שאינו כאלעזר רבי יונתן אינו נחש, והוא סבר און די רמב ם האלט שלענין איסור נאמר. אז די גמרא זאגט אז וועלכע נחש שטייט אין די תורה איז אסור, א נחש אליעזר עבד אברהם, אזוי האט דער רמב ם געלערנט די גמרא, זאגט דער ראבד נישט קיין רמב ם לערנט גמרא, ולא היא, נישט נישט דאס איז פשט אין די גמרא, איז א טעות, אלא הכי קאמר, אין ראוי לסמוך. פשט איז אזוי, די גמרא פרעגט פארוואס האט דער ראבד נישט געגעסן פון די פלייש, so ערשט לאמיך present ן ווי אונז האבן געלערנט, ווי דער רמב ם האט געלערנט, און ווי סיי דער רמב ם און סיי תוס' האבן אזוי געלערנט, רשי עמער לייגן א question mark, אבער דער רמב ם און תוס' האבן פשוט אזוי געלערנט. די גמרא זאגט אזוי, ווי אזוי האט דער רב נישט, פארוואס האט דער רב נישט געגעסן פון די פלייש? עסטו זאגן וועגן ס'איז געווען א ניחוש וועגן צופרי מיט די שיף. נישט דאס איז די ניחוש, און און ער האט מורא געווען און געטון אן עבירה, ממילא איז היינט נישט קיין גוטע טאג צו דאס אלץ אן עבירה, און א טאג וואס מען זינדיגט עסט מען נישט קיין פלייש לאמיר זאגן, איז קען נישט זיין, פארוואס? ווייל אויב ס'איז נישט רבי אליעזר עבד אברהם ש אויב גייט זיין כך וכך גיי איך טון כך וכך, איז אויב ס'איז נישט אויפגעסעט אזוי, איז דעמאלטס איז נישט קיין ניחוש און ממילא איז נישט אסור וואלט רב נישט געדארפט פאסטן. יא? וועגן דעם פרעגט תוס' ווי אזוי האט אליעזר עבד אברהם עס געטון, האט תוס' געענטפערט אז ער האט טאקע עס נישט געטון, און תוס' פארענטפערט פונקטליך ווי אזוי ער האט עס געטון. זאגט דער ראבד, איך ליין די גאנצע גמרא wrong, די גמרא גייט אזוי, איי עסטו וועלן זאגן אז עס איז געווען א נחש, נישט א נחש וואס איז אסור, א נחש וואס איז מותר, ווייל ס'איז דא א נחש וואס איז אסור, פיתא נפלה מפי איז אסור, מאיזה סיבה שיהיה יענץ איז אסור דאס איז מותר, מ'דארף פארשטיין פארוואס, אבער עסטו זאגן רב האט נישט געגעסן ווייל ס'איז געווען א bad omen, ווייל ס'איז געווען bad vibes, זאגט מיר עס קען נישט זיין, ווייל א ניחוש, meaning א ניחוש וואס איז ראוי לסמוך עליו, וואס מ'וואלט וואס. meaning, וועלכע ניחוש איז א ניחוש וואס דו קענסט בענקן אויף? וועלכע ניחוש איז א עכטע ניחוש וואס זאגט עפעס? אזוי ווי אליעזר עבד אברהם, אויב ס'איז premeditated. אה, אויב ס'איז premeditated, דעמאלטס, פשט איז אזוי, ס'איז נישט קיין קונץ אז דו קומסט מיך יעצט זאגן, אה, ס'איז געווען אזוי, איז מסתם א גוטע סימן. ניין ניין ניין, if you call it, דעמאלטס איז עס עפעס worth reckoning with, meaning אזוי, אויב דו גייסט ארויס און דו זאגסט אז איך פאר פון בארא פארק קיין פלעטבוש, איז דארט איז דא 100,000 lights דארט, איך ווייס דארט אויף די גרויסע Ocean Parkway, איז אויב די ערשטע 15 גייען זיין גרין, גיי איך גיין טון א business deal, איז דאס, און אויב נישט, איז א שלעכטע סימן גיי איך נישט טון קיין business deal, איז אזוי. זאגט דער ראבד, ווען דו זאגסט עס פארדעם, און די ערשטע 15 זענען גרין, אה, דאס איז א ניחוש, יעצט גיי מאך די business deal, ווייל יעצט איז עפעס וואס you can bank on because it's premeditated and you called it. אבער אויב ס'איז למפרע, רב האט נישט ארויסגעגאנגען פון זיין הויז און געזאגט, אה, you know what, אויב די שיף גייט מיך קעגן קומען, זאגט די גמרא, אויב if he didn't call it איז נישט קיין ניחוש, און אויב ס'איז נישט קיין ניחוש האט ער זיך נישט אויף וואס צו רעכענען מיט דעם בכלל, ס'איז נישט עכט, it's not real. you know what it's real and it's מותר לכתחילה. אליעזר עבד אברהם. דאס איז א עכטע ניחוש, מיין איך ס'איז א גוטע ניחוש. א ניחוש איז א גוטע זאך, נישט קיין שלעכטע זאך. מ'רעדט נישט דא פון איסור והיתר. מען רעדט דא פון ווען קען איך זיך פארלאזן אויף א סימן וואס איך האב געמאכט פאר זיך. הערסט א אנדערע סוגיא completely, right? קומט דא שוין נישט אריין, אליעזר עבד אברהם נישט געטון קיין עבירה, די גאנצע מעשה. און ענדיגט צו דער ראב"ד, ואין חשוב על צדיקים כמותם עבירה זו. וואס? דו ביסט חושד יונתן בן שאול און אליעזר עבד אברהם אויף עבירות? ואי הוה איני הוה מפקי פולסא דנורא לאפיה. און אויב ווען זיי דו זאגסט דא אז איינער וואס איז טוט ווי אים איז לוקה, און ווען זיי וואלטן דא געווען וואלטן זיי געמאכט א פולסא דנורא אויף דיך. אזוי זאגט דער ראב"ד אויפן רמב"ם. יעצט, בקיצור, ס'איז א complete אנדערע הבנה אין די סוגיא. יעצט, כתוצאה פון דעם, איז, קוק ווי זיי לערנען די נעקסטע הלכה. מי שאמר אין רמב"ם, די נעקסטע, די נעקסטע הלכה אין רמב"ם, מי שאמר דירה זו שבניתי סימן טוב, אשה זו שנשאתי, קיצור, די אלע זאכן וואס איך האב געטון, אדער א פסוק, זאגט דער רמב"ם, און ער זאגט זה סימן טוב, כל אלה כיוצא בהן מותר, פארוואס? הואיל ולא כיוון מעשיו ולא נמנע מלעשות אלא עשה זה סימן לעצמו לדבר שכבר היה, וועגן דעם הרי זה מותר. יא, זעסט? זעסט ער זאגט, איז דא אזוי, ווען דו קויפסט, ווען דו בויסט א הויז, און ס'גייט דיך גוט די ביזנעס, און דו זאגסט okay, ס'זעט מיך אויס ס'גייט מיך גוט די ביזנעס, און whatever, זאגט דער רמב"ם דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל די עק, דאס איז נישט, עס איז נישט קיין עקשן, דאס איז א attitude, א attitude איז נישט קיין פראבלעם, א עקשן איז א פראבלעם, בית, תינוק ואישה, כ'האב חתונה געהאט, כ'האב געקויפט א הויז, און מיין ביזנעס גייט א גוטע וועג, דאס איז א attitude, attitude איז okay. אבער, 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 אבער עס איז נישט קיין ניחוש. זאגט דער ראב"ד, כ'ווייס נישט דו רעדסט. אומר אברהם אף זאת שאמרו בית תינוק ואישה אף פי שאין נחש יש סימן, לא אמרו לענין איסור והיתר, ווער רעדט לענין איסור והיתר? נאר וואס רעדט מען אלא לענין סמיכים, ראוי לסמוך על סימניהם, ואמרו שיסמוך אחר שהחזיקו שלש פעמים. זאגט דער ראב"ד ניין, לויט דיך איז דא א איסור פון א נחש, איז דא א היתר פון א סימן. יא, דאס איז די סוגיא לויט די רמב"ם. ס'דא איסור נחש, וואס איז א איסור נחש אליעזר עבד אברהם? ס'דא בית תינוק וקטן וואס זיי זענען נישט קיין נחש, וואס איז נישט, ס'איז נישט אויפגעסעט ווי א נחש, ס'איז א גוטע סימן און דאס איז מותר, איז דא א איסור מיט א היתר. זאגט די ראב"ד, ניין ניין ניין, ס'איז דא א נחש וואס ארבעט, און דאס איז א נחש ווי אליעזר עבד אברהם און דאס איז מותר, I recommend you do it at home. Okay, דאס איז דער דער דאס. נאכאמאל בית תינוק ואישה, דארט אפילו עס איז אויפגעסעט ווי א ניח ווי א סימן און נישט ווי א ניחוש, אויב ס'געשעט דריי מאל ארבעט עס אויך. דארט ארבעט עס אפילו ס'איז יא א סימן. נארמאל א סימן ארבעט נישט, יא דאס איז די גאנצע סוגיא פריער, נאר א ניחוש ארבעט. ס'איז דא בית דאס ארבעט אלס אלס דריי מאל אלס א סימן. אויב די ערשטע דריי ביזנעס deals נאך דאס קויפט א הויז גייט, איז דעמאלטס you can bank on it אלס א גוטע סימן. דאס איז די צוויי מהלכים ווי מ'קען לערנען די גמרא. איין מהלך אז אליעזר עבד אברהם איז די איז די דוגמא פון א נחש וואס איינער טוט עס גייט ער באקומען מלקות אין בית דין. אויב איינער קומט רעדן פון פיטער פאר איך קיין בארא פארק און דו פארסט באקומסטו מלקות. און נאכדעם האסטו די ראב"ד'ס מהלך וואס ער זאגט אז ניין ניין ניין, קענסט עס טון, נאר איך וויל דיך אויסלערנען וואס א גוטע ניחוש איז, וואס אויף דעם איז ראוי אז דו זאלסט ארבעטן אויף, אז דו זאלסט טון דיינע פעולות, אויב ס'איז premeditated, ס'איז אויסגע, פיין, דאס איז די צוויי מהלכים. יעצט, די שאלה איז, אויב לערנט מען ווי דער רמב"ם, איז טאקע, פרעגט דער ראב"ד גוט, און וואס איז טאקע פשט אין אליעזר עבד אברהם? דער רמב"ם האט נישט געענטפערט אויף דעם. לכאורה אליעזר עבד אברהם האט עובר געווען א איסור, א ניחוש, און ס'איז א גרויסע פראבלעם. איז יעצט תוס' האט געזאגט, יעצט בעצם תוס' האט אריינגערעדט, יעצט וואס אינטערעסאנט איז אז מייסד לב זיין אז דער רמב"ם ברענגט נישט יונתן בן שאול. די גמרא גיבט צוויי מענטשן, אליעזר עבד אברהם און יונתן בן שאול. דער רמב"ם ברענגט נאר אליעזר עבד אברהם. יעצט תוס' ווען תוס' פרעגט די קשיא, לכאורה וואס איז פשט א בן נח איז מוזהר אויף כישוף, זאגט די כסף משנה, קוק number eight, די לעצטע page, די כסף משנה, איך האב א perfect solution. נראה מדבריו שהניחוש אסור לבני נח, לאליעזר עבד אברהם בן נח היה, גם הגות כתוב דאס איז נחש אפילו בן נח, ואני אומר, דהיינו למאן דאמר בפרק הבא מיתת בית דין בן נח מזרע לכישוף, אז ווען כישוף לקיים ולנחה, די סיגן נאמר שבע נס בני נח סבי בני נח, כגוס ורבינו, דער רמב"ם האלט אז א בן נח איז נישט מזרע אויף כישוף, איז אבער זיי beautiful, כפתור ופרח, אליעזר עבד אברהם ער איז א בן נח, א בן נח איז נישט מוזהר אויף כישוף, איז אויב אזוי מעג ער מאכן א נחש, עס איז אסור, אליעזר עבד אברהם האט טאקע עובר געווען א איסור פאר אונז, אבער פאר אים איז נישט קיין איסור, און פארוואס ברענגט דער רמב"ם נישט יונתן בן שאול, ווייל יונתן בן שאול איז א פראבלעם. ווייל יונתן בן שאול איז דאך יא א איד, יונתן בן שאול איז נאך מתן תורה, יונתן בן שאול האט נישט די excuse, איז וואס איז מיט יונתן בן שאול? און יונתן בן שאול גייט דער רמב"ם דארפן פארענטפערן. און. איינמאל מ'האט אן א תירוץ פון יונתן בן שאול, און מ'זעט, איז אזוי, דער רמב ם'ס מהלך פון יונתן בן שאול איז נישט נישט צו ברענגען יונתן בן שאול. יא, דער רמב ם רעדט נישט פון אים. קען זיין דער רמב ם'ס גירסא האט ער נישט געהאט, ואילו יונתן בן שאול, רבינו לא הזכירו, ואפשר שלא היה בגירסתו. פיין, דער רמב ם איז נישט גורס יונתן בן שאול. אויב דער רמב ם איז נישט גורס יונתן בן שאול, איז דארף ער נישט deal ן מיט דעם. פיין, איז beautiful. זאגט די כסף משנה, איך האב א beautiful solution. דער רמב ם האלט אז אליעזר עבד אברהם איז נישט מוזהר על הכישוף מפרש. למעשה, די קדמונים, די ראשונים זענען זייער נישט happy אזוי צו זאגן. איז לאמיר זען, לאמיר זען וואס זיי זאגן. לאמיר זען צוויי מהלכים. איז דער רדק אין שמואל דארט ביי יונתן בן שאול מוטשעט זיך וואס איז פשט אין יונתן בן שאול? איז דער רדק טוט אדורך די גאנצע מעשה יונתן בן שאול, לאמיר זען אפשר קען מען עס ליינען אינעווענדיג דארט, so וואס לאמיר זיך דערמאנען די מעשה דארט, וואס איז געשען דארט? יונתן מיט זיין מיט זיין מיט זיין נער וואס גייט מיט אים, גייען אדורך די מצב פלשתים, און זיי זאגן, און יונתן זאגט אים אזוי, אויב מען גייט אדורך גיין און זיי גייען זאגן קומטס ארויף און מ'וועט קעיר נעמען פון ענק, גייען מיר ארויף גיין און מ'וועט זען, אבער אויב זיי זענען cautious, איז דעמאלטס גייען מיר נישט ארויף גיין, זאגט די רדק, וזה אינו נחש האסור, דאס איז נישט די נחש וואס איז אסור לא תנחשו, ואם היה אסור לא הקדוש ברוך הוא עוזרו בהליכה ההיא, וואלט אים די אייבערשטער נישט געהאלפן, און די מעשה שטעלט זיך אויס אז יונתן האט געוואנען די מלחמה. אבל היא כיוצא בו, היא כל דברים ישמע אדם ויחזק ליבו, כי הם סימן ואות על המעשה. זאגט ער דאס איז א סימן. ער גייט מסביר זיין. ואל יטעה אותך מה שאמרו בדברי חזל אמר רב, כי אינו אומר שיהיה אותו נחש אסור כמו שפירשו רבים. נישט אזוי ווי תוספות, אזוי ווי דער רמב ם, וואס זיי זאגן אז די גמרא דארט רעדט פון איסור והיתר, ניין, כי הנה אלו המנחשים בחולדה ובעופות אינו כנחש אליעזר ויונתן, והוא היה אסור. וואס זאגן זיי לא תנחשו? וואס מיינט לא תנחשו? אלו המנחשים בחולדה, בעופות, בכוכבים, איינער וואס זאגט ער קוקט אין שטערנס, שטערן זעערס וועט מען רעדן נעקסטע וואך, אבער איינער וואס זאגט א קאץ איז אדורך געוואקט, אדער אומר פיתא נפלה מפיו, מקלו נפל מידו, צבי הפסיקו, ערב קורא לו, שמן ימינו, פיין די אלע זאכן וואס מ'האט געזען אין די גמרא, הנה אלה כיוצא בהם שנוהגים עם בעלי הדעות הרעות וקובעים חוק ומנהג עליהם, די גוים, וחושבים כי המטיבים והמריעים, זיי מיינען אז ס'העלפט אדער ס'מאכט שלעכט, זהו שאסרה תורה. meaning די אלע זאכן וואס מ'האט יעצט אויס וואס די גמרא סנהדרין רעדט פון, דאס איז אסור, דאס איז א מנחש, אויב די גמרא פרעגט איזהו מנחש, זאגט די גמרא נישט אליעזר עבד אברהם, די גמרא זאגט, פיתא נפלה מפיו, מקלו נפל מידו, די אלע דוגמאות. אבל אם ירצה אדם לעשות מעשה, ויעשה דבר אחד לאות, וסימן למעשה ההיא כדי לחזק ליבו לעורר ליבו לדבר ההיא, זה דבר מותר. זאגט אויב א מענטש מאכט א סימן און ער זאגט אויב איך גיי טון כך וכך, cause ן איך גיי act ן based אויף, איך מאך ביי זיך אין קאפ א סימן, און איך זאג אזוי, אויב אויב ס'גייט די ערשטע 15 lights גייען זיין גרין גיי איך טון די ביזנעס deal, און ער טוט נאכדעם די ביזנעס deal, דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז נישט קיין איסור, דאס איז א סימן, מענטש מאכט קיין סימנים פאר זיך פארוואס נישט? איי פארוואס שיעל דאס, וועגן דאס טוען די גוים, דאס איז נישט, אבער דאס דאס איז, איך מעג נישט מאכן א סימן פאר זיך? און זאגט ער ווייטער די זאך וואס ער האט פריער געזאגט, כאילו היה עושה מרבה דבר הזה, אליעזר ויונתן, לא היה נותן הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער זאל למעשה ביידע ארויסגעהאלפן. און ער ברענגט א ראיה פון רב אליין אז רב האט געקוקט אין די מעברה, פיין. און דאס מיט די פארט ווי איך מאך בולט, אבל המאמר ההוא שאמר רב כך פירושו, כל נחש וסימן שאינו עושה עושה סימן לעצמו מתחילה כמו שעשה אליעזר ויונתן, אינו נחש וסימן, ואין לסמוך עליו ולחוש ממנו אם יבא מאליו. אויב עפעס געשעט און דו האסט עס נישט, you didn't call it, you didn't, it's not premeditated, דו האסט עס נישט organized אויף א אופן אז אויב ס'גייט זיין אזוי גיי איך act ן כך וכך, don't think about it. don't be, טראכט נישט, oh wow איך בין אריינגעקומען יעצט דאס, און ס'גייט מיך גרין, איך האב געוואלט וויסן צו איך זאל טון די שידוך אדער נישט, און איך זע אז יעדע light איז גרין פון A ביז Z, איך ווייס נישט וויפיל ס'גייט פון A to Z, פון A to Z איז מיך אלעס געווען גרין, איך גיי טון די שידוך. זאגט זאגט דער רדק, און אזוי לערנט דער ראבד אויכעט, אז דאס איז נישט קיין עס איז נישט אמת, don't do it, ווייל דאס איז נישט קיין ניחוש, דאס איז נישט קיין גוטע ניחוש. אויב דו זאגסט פיין, אויב עס גייט זיין גרין פון A to Z, go ahead, מען האט עס געמאכט גרין פון הימל, יא דאס איז די, אזוי וואלט מען קען זען א מענטש זאגן, מען האט עס געמאכט, זעהסט אז פון הימל וויל מען זיך טון די שידוך, אויב דו זאגסט עס פארדעם, זאגט דער ראבד און דער רדק, go ahead, act אויף די ניחוש, לטוב ולרע, ביידע וועגן, אויב ס'איז אלעס רויט, האסט קיין איין גרינע light, ס'איז אלץ רויט פון A to Z און you called it before, מאך נישט די שידוך, ס'איז נישט גוט. דער רמב ם זאגט אויב דו טוסט אזוי באקומסטו א מלקות אין בית דין. דער רמב ם, תוס' ביידע האלטן, אויב דו act סט אויף דעם באקומסטו א מלקות אין בית דין. דער רמב ם זאגט טו עס לכתחילה, דער רדק, טו עס לכתחילה. וואס זאגט די גמרא כל נחש אינו אינו ניחוש? דאס איז if you didn't call it. They called it. און ממילא ס'גוט די act און דו זעסט דאך די אייבערשטער האט זיי געהאלפן. וואס ענטפערט תוס' אויף דעם? They didn't act on it. פארוואס? ווייל האט אים געזאגט בס מיד פארדעם. וואס איז מיט יונתן בן שאול? קוק אריין אין תוס'. תוס' האט א תירוץ ווי יונתן בן שאול. פיין. דאס איז די רד"ק'ס מהלך. יא, און ער פירט אויס, אזוי ווי, טאקע אזוי ווי דער ראב"ד אליין פירט אויס. און לפיכך אמרו רז"ל בית תינוק וישב אף פי שאין נחש יש סימן, כלומר אף פי שאין הנחש כנחש סומכין עליו, ס'איז דא א סימן לשמוח לשמח ליבו לחזקו אם יהיה לטוב אם יהיה לרע יש לדאוג ממנו לבקש רחמים. און איך לאז דא די גאנצע שטיקל אז די גאנצע עולם קען עס אליין אדורך קוקן באלד. דאס איז די רד"ק. איז די רד"ק זאגט ווי די ראב"ד. יא זייער שטארק די ראב"ד'ס מהלך. זאגט די ר"ן אזוי. זאגט די הייליגע ר"ן. ואמר רב כל נחש אינו כעזר עבד רמב ם משנה נחש כתב הרמב"ם, ברענגט די רמב"ם, ברענגט די ראב"ד. זאגט דער ודברי הראב"ד תמיהים בעיני. יא די ראב"ד איז די ראב"ד זאגט אז יא זיך וואס דער רמב"ם איז חושד אליעזר עבד אברהם, זאגט די ר"ן, וואס הייסט איז חושד אליעזר עבד אברהם? איז דאך א אפענע גמרא. און נישט נאר דעם, דער ר"ן זאגט עס גוט לערנען די גמרא עס צו זען אז די גמרא רעדט דארט פון איסור. פארוואס שהרי מפורש בגמרא שלענין איסור נאמר דא אמרינן אלא משום דניחוש. כלומר, משום הכי לא אכל. פארוואס האט דער רב נישט געגעסן? ווייל א רב האט מורא געהאט אז ער האט געטון אן עבירה. איז אויב אזוי זעסטו אז מען רעדט דא פון א עבירה, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין ווייל עס איז נישט קיין עבירה, פארוואס איז נישט קיין עבירה? ווייל כל נחש שאינו כאלעזר אברהם אינו נחש, כלומר ואינו אסור, הרי מפורש לענין איסור נאמר. איז א באמבעריי. יעצט דער רד"ק האט א תירוץ פאר דעם. זאלסט אריינקוקן carefully אין די רד"ק וועסטו זען אז דער רד"ק זאגט אויף דעם, גלייך נאך די bold דא זאגט ער אז די גמרא האט געפרעגט לפיכך הקשה לו למה לא אכל מההיא סעודה, פארוואס האט רב נישט געגעסן? פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן נישט דאס איז דער נחש. רב האט געהאלטן אז די גאנצע עולם איז ארויסגעגאנגען, מען האט געלאזט דא בשר שנתעלם מן העין. יעצט, גערעכט, איך האב עס געכאפט, און איך האב יא געזען. אבער דא איז געווען א מכשול. און אויב דא איז דא א מכשול, עס איך נישט פון די פלייש. יא אזוי ווי צדיקים האבן נישט געגעסן פון עפעס וואס האט געהאט א שאלה, אפילו עס איז מותר. אבער עפעס וואס האט א שאלה, א שאלה איז טרייף. יא, so רב האט געמאכט דא אויפן פלאץ א ניחוש, גארנישט צו טון מיט די שיף צופרי, ער האט יעצט געמאכט א ניחוש, פארוואס האט רב נישט געגעסן, איי וועסטו זאגן וועגן בשר שנתעלם מן העין, נישט אלס הלכות בשר שנתעלם מן העין ווייל ער האט געזען, אבער אלס די נחש פון בשר שנתעלם מן העין, פארוואס האט די אייבערשטער מיך דא געפירט אז איך גיי עס נישט עסן? זאג מיר עס קען נישט זיין. ווייל דאס איז נישט קיין נחש וואס מען act אויף, ס'איז נישט premeditated, דו האסט נישט געזאגט פארדעם אז אויב גייט עס זיין אזוי, און רד"ק האט עס פארענטפערט, אבער למעשה דער ר"ן, ער ווייסט נישט פון די תירוץ, אדער האט עס נישט ליב, ווייל האלט אז די פשט איז אזוי ווי רש"י, איז אויב אזוי איז עס לענין איסור ואיסור נאמר. איז אויב אזוי וואס איז פשט אין די ראב"ד? איז די רמב"ם זיכער גערעכט. בקיצור איז די רמב"ם גערעכט. און מען רעדט דא בנוגע וועלכע נחש איז אסור וועלכע נחש איז מותר. און מכל מקום אבער ווערט אויב די רמב"ם איז גערעכט ווערט שווער א אנדערע קשיא. וואס איז פשט אין אליעזר עבד אברהם? אויב די רמב"ם איז גערעכט אז מען רעדט דא פון איסור והיתר, און א נחש כאליעזר עבד אברהם איז לוקין עליו בבית דין, נישט פלסא דנורא אויפן רמב"ם. יא, מען איז לוקין עליו. איז אויב אזוי וואס איז פשט אין אליעזר עבד אברהם? זאגט ער אזוי, און דאס איז א מורא'דיגע תירוץ, און איך מיין דאס עפנט אויף די אויגן צו פארשטיין די גאנצע ענין פון נחש, again, רוב דערפון גייט מען נישט יעצט עוסק זיין אין, אבער איין יסוד וועט מען דא זען וואס דא שטייט, זאגט ער אזוי, מכל מקום הדבר צריך תירוץ שאי אפשר צדיקים הללו הוו מנחשים, וכך נראה לי בתירוצו של דברים, אזוי זעט מיך אויס, שהנחש שאסרה תורה היא התולה את דבריו בסימן שאין הסברה נותנת שיהא בהם גורם תועלת לדבר או נזק. די תורה אסר'ט ווען דו טוסט עפעס וואס איז senseless. אויב דו אויב דו מאכסט א סימן אויף עפעס וואס האט נישט קיין שום היגיון, סתם אין די וועלט אריין, כגון, נפל פיתא מידו, צבי הפסיק לו בדרך, ער טוט איינע פון די זאכן, דאס דאס איז זאכן וואס מאכן נישט קיין sense. דאס איז דאס האט נישט קיין שום היגיון, די אייבערשטער האט אונז באשאפן אין עולם הטבע, איז אונז מאכן מיר decisions based אויף טבע, פיין. איז אויב גייט געשען כך וכך גיי איך טון איך גיי react ן צו whatever די אייבערשטער שיקט מיין וועג גיי איך react ן על פי דרך הטבע, אבער אויב ער גייט רעדן פון פוטער און איך גיי פארן קיין וואס שייכות האט איינס מיטן צווייטן? פארוואס זאלסטו וואס וואס די גאנצע מחשבה איז א קרומע מחשבה. ס'איז דרכי האמורי. ס'איז אזוי ווי די אלע גמרות אין שבת, וואס זאגט אז די גמרא, דארט אפאר בלאט אין שבת, צוויי בלאט אין שבת וואס רעדט דארט פון דרכי האמורי. דאס איז זאכן וואס האבן נישט קיין שום היגיון, מען טאר נישט טון אזא זאך. אז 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 א תרנגולת, יא א hen וואס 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 איז קורא כתרנגול, יא זי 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 קוויטשעט צופרי, איז א מענטש זאגט אה איך גיי שעכטן. דו טארסט נישט טון. ס'איז עס א לאו דאורייתא, עס איז חוקת הגוי. פארוואס איז חוקת הגוי? ווייל עס מאכט נישט קיין sense. פארוואס טוסטו עס? פארוואס טוען עס גוים? ווייל גוים רירן א whole bunch of שטותים אין יעדע זאך. יעצט again, דאס באלאנגט באמת פאר די שמועס פון נחש. אבער דא שטייט מיר אריין א גדר אין נחש איז אויב ס'איז senseless. אויב דו מאכסט א educated decision און דו זאגסט אזוי, איך זי, לאמיר, ער גייט זאגן קלאר אינעווייניג, אבל הלקח סימנים בדבר שהסברה נודע שאין מורין תועלת הדבר או נזקו. אויב א מענטש טוט עפעס וואס די שכל זאגט אז ס'איז א גלייכע זאך, אין זה נחש, שכל עסקי האדם כך הם, שהרי הוא אומר אם ירדו גשמים לא יצא לדרך, ואם לאו יצא לדרך אין זה נחש, אלא ברוך של עולם, אויב ס'גייט רעגענען, איך גיי ארויספארן אין די בלאטע, ס'גייט, אויב ס'דא א blizzard מארגן פאר איך נישט קיין בארא פארק, אבער אויב ס'נישט דא קיין blizzard, איינער רעדט אויף די phone א טאג פאר א blizzard, און ער זאגט, אויב ס'דא א blizzard גיי איך נישט פארן, אויב ס'נישט גיי איך פארן, דאס איז א נחש? ניין, דאס איז א educated נארמאלע decision וואס יעדער מענטש טוט. און וועגן דעם, אליעזר עבד אברהם כיוצא מזה, תלוי מעשיהם, שאליעזר יודע היה שלא מזווגין לאשה ליצחק אבינו, אלא הוגנת לו. אוודאי יצחק אבינו קומט א גוטע שידוך. וואס איז א גוטע שידוך? ווער פאסט אריין אין אברהם אבינו'ס שטוב? לפיכך לקח סימן לעצמו, אם תהא כל כך נאה במעשיה ושלימה במידותיה, זי העט זיין אזוי מורא'דיג, אזא מורא'דיגע בעלת מידות, עד שמ'עט איר זאגן אזוי העט זי ענטפערן אזוי, היא שהזמינה משמים ליצחק. און די זעלבע זאך איז ביי יונתן בן שאול. וכי מייסינן, skip פיר שורות לא בגמרא לענין איסור הכי קאמרינן, שכל נחש הוא מן הדברים שאסרה תורה. meaning אזוי, די נחש פון נפל פיתוי מפי, שיעול מימיני, שאין הסברה מכרעת בהן איז אזוי, כל שאינו סומך על מעשיו ממש כמו שעשו אלו השניים בדבר, איז מותר. בדבר מותר, I'm sorry, כל ש אזוי ווי זיי האבן געטון בדבר מותר, אינו נחש ואינו אסור. אף על פי שהיא מדרכי הנחשים אסור. פיין. זאגט די, איז די רן, איז אזוי, האבן אונז געהאט דא די מהלך פון די ראבד און די רדק, און נאכדעם האסטו דא אנדערע מהלך, און דאס איז די מהלך פון די רמב ם און תוספות, און די רן, און די רן איז מסביר אבער א מורא'דיגע, ממש ער שטעלט, מאכט קלאר די גאנצע סוגיא, ער זאגט אזוי, וואס איז א נחש? א נחש איז א דרכי מורי, אבער חוקותיהם לא תלכו, א senseless נארישע stupid זאך וואס איז completely נישט related צו anything אין reality, און דו זאגסט אז דו גייסט טון עפעס אויף א randomized אופן, דאס טאר מען נישט טון, דו טארסט נישט מאכן א decision, דו טארסט נישט מאכן א decision based אויף עפעס וואס האט נישט קיין היגיון על פי שכל, און meaning you're not allowed to set it up אויף אזא וועג. און אויב דו set סט אפ עפעס based אויף עפעס האט נישט קיין שום היגיון, עפעס איז random, איינער גייט אריינקומען רעדן פון עפעס און איך גיי טון עפעס אנדערש אינגאנצן, דאס איז אסור מן התורה. פארוואס? ווייל דאס איז אזוי, דאס איז חוקת הגוי. און אזוי טוען די גוים. און דאס האט צוטון מיט כישוף און מיט כל מיני די מיני זאכן. אבער אויב איך מאך, אויב איך, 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 מען גייט טרעפן א מיידל פאר שידוכים, און, און לאמיר זאגן אז, איך זאג אזוי, אויב, אויב זי האט, זי קומט שפעט, אויב זי גייט apologize ן, אדער נישט apologize ן, זי גייט whatever, אזעלכע מיני זאכן. דאס איז וואס נארמאלע מענטשן טוען, אזוי מאכן מיר נארמאלע decisions אויף דער וועלט. איז דאס okay? זאגט ער beautiful, דאס איז עבד אברהם, יונתן בן שאול, יונתן בן שאול האט געמאכט א חשבון, אויב זענען זיי בעלי גאוה, ער רעדט עס שטארק אויס, ממש פשוטו של מקרא דארט אין די פסוק, אויב they're full of themselves and they're over confident, over confidence איז די גרעסטע, איז די גרעסטע פראבלעם unfortunately אונז האבן עס געזען October 7, over confidence איז די גרעסטע, איז די Achilles heel פון יעדע successful operation. hubris. יא, דאס איז א חורבן נורא. און ממילא אויב זענען זיי over confident קען מען זיי מסדר זיין, אויב נישט דאס איז נארמאל. יונתן האט געמאכט א tactical strategic decision. דאס איז נישט קיין פראבלעם. פיין. יעצט. פיין. מען קען דא ענדיגן. איך וויל נאר זאגן די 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 ס'נוגע basically, ס'נוגע אויף אפאר אנדערע אופנים. מאכן decisions, meaning בעצם ערשטנס לויט די רמב ם און די רן, און קען זיין רש י און תוס', דו טארסט נישט מאכן קיין decision based אויף א גורל. ניין דו טארסט נישט. א גורל איז random, meaning אזוי, איין מינוט, דו ווילסט ווערן, אה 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 אה, דאס דארף מען אויסרעדן, איז וועגן דעם, כ'האב געוואוסט דו גייסט פרעגן גורל, און זעהן איך בין א בעל רוח הקודש, דאס איז א סימן, דאס איז נישט קיין ניחוש, איז עס קוקן דא number 10. זאגט רבי שלמה קלוגער אזוי, איז די הלכה איז ווען ס'איז דא צוויי מענטשן וואס האבן א equal רעכט צו זאגן קדיש מאכט מען א גורל, ווער פון זיי קען זאגן קדיש? זאגט ער אזוי, שאלת לבאר לך, איך אנו נוהגין להטיל גורל בקדיש? וכדומה וכתב הש"ך בשם התוס' אין שואלין בגורלות. יא, ס'איז א אפענע סעיף אין שולחן ערוך by the way, אין שואלין בגורלות. ס'שטייט אין שולחן ערוך, מ'טאר נישט. הנה דא, כוונת התוס' איז אזוי. הוה, אז מה ששואלין בגורלות על להבא, מה יהיה, כגון אם יחיה החולה, או ימצא אבידה, וכהאי גוונא על ענינים דלהבא, אין לשאול דכתיב תמיד תהיה עם השם אלקיך. אבל להפות בין שני ענינים לידע אם שייך לזה או לזה, זה ודאי מותר ואין שייך בזה לומר תמיד תהיה. אזוי. יעצט, איך וועל זאגן וואס ער זאגט נישט, וואס איך זאג, וואס איך מיין בעצם איז א תוצאה פון וואס ער זאגט, נאר איך וויל זאגן וואס ער זאגט, ווייל מ'גייט עס דארפן אביסל זען. so, ניין, איך וועל זאגן וואס ער זאגט. ער קומט קודם. איז, קוק אריין אין די תורה, אין די תורה איז דא גורלות. מען מאכט א שעיר לעזאזל, א שעיר להשם איז דא א גורל, מען צוטיילט ארץ ישראל על פי א גורל, אין חזל, מען זעט א גורל, און דו זעסט דא אין שולחן ערוך ער מאכט א גורל ווען צוויי מענטשן זאגן קדיש, וואס איז די חילוק? זאגט ער זייער פשוט, ווען ס'איז דא צוויי זאכן וואס דו דארפסט מכריע זיין, דו האסט נישט קיין וועג פון מכריע זיין די צוויי זאכן, so דו קענסט זאגן איני מיני מיני מו, וואס איז א נפקא מינה וואס דו זאגסט? די point איז דא די צוויי מענטשן וואס זאגן קדיש ביידע האבן די זעלבע רעכט, וואס גייסטו טון? ווער גייט דא זאגן קדיש? so pick! וויאזוי גייסטו pick ן? וויאזוי קען איך pick ן אן מאכן א fight? כ'מאך א גורל! נישט ווייל פון הימל האט מען געוואלט, נישט ווייל דאס איז א סימן אז דו דארפסט זאגן, דאס איז פשוט א agreeable situation ווי ביידע קענען, א טאטע האט איבערגעלאזט א ירושה, מען דארף עס צוטיילן, ווער באקומט די הויז, ווער באקומט די קאר. יעצט, מען האט דאך געמאכט די monetary value זאל זיין equal, יא, דער וואס גייט באקומען די קאר גייט באקומען די jewelry whatever, ס'איז דא צוויי packages, ווער קומט קודם? פארוואס זאלסטו נישט זאגן קיין בכור? פארוואס זאלסטו pick ן ערשט? פיין, so מען מאכט א agreeable situation. דאס איז נישט פשט אז מען act based אויף א גורל. איינער גייט דאס באקומען, איינער גייט דאס באקומען. איינער גייט יא זאגן קדיש, איינער גייט נישט זאגן קדיש. נו, ווער זאל? איך ווייס נישט, מאך מיר א גורל. איך פארלאז זיך נישט, איך קוק נישט אן פון די גורל אז פון הימל האט מען דא מכריע געווען. יעצט, אבער אויב איך וויל וויסן צו איך זאל גיין קיין בארא פארק, אדער גיין, איז אזוי, איז אזוי. אויב איך וויל וויסן איך זאל טון א שידוך און איך גיי מאכן א גורל, דאס טאר מען נישט טון, ס'איז א לאו דאורייתא, קען זיין א לאו דאורייתא. אדער א לאו אדער א עשה, תמים תהיה עם השם אלקיך, לא תנחשו, דאס קען זיין problematic, מאכן א גורל צו איך זאל טון א שידוך קען זיין א פראבלעם, אבער אויב איך האב צוויי שידוכים און איך קען I can do any of them, און איך זאג און איך נעם צוויי papers איך שרייב רוחי מיט דבורי, which one should we look into first? איך ווייס נישט which one to look into first, איך האב באקומען ביידע resumes די זעלבע טאג, וואס זאל איך טון? מאכסט א גורל, פיין דאס קענסטו טון, פארוואס נישט? ס'הייסט אפילו נישט דאס גע act אויף די גורל, דו דארפסט מאכן, זאל זיין דאס, זאל זיין יענץ, איז נישט מיין נפקא מינה. אבער א גורל וואס דו גייסט act ן אויף based אויף די results פון די גורל אן דעם וואס דו האסט אזא predicament וואס דו האסט equal anyway דאס, דאס קען זיין א גרויסע פראבלעם. על כל פנים, again, דאס איז נאר לויט די רמב"ם, אבער again, איז די רמב"ם, רש"י לכאורה, יעצט למעשה די ביאור הגר"א, די שולחן ערוך, ברענג מיך די שולחן ערוך please, I'm sorry, די די top פון די pile, די ביאור הגר"א לערנט אז, אה by the way ס'דא נאך איין מהלך דא וואס איך האב געזען אין די ב"ח, אז ער פארענטפערט אליעזר עבד אברהם, קיצור, ענדליך אביסל צו די ריטב"א. אז אליעזר עבד אברהם איז געווען אלץ רוח הקודש, בקיצור ס'האט גארנישט געהאט צוטון מיט די נחש. למעשה האב איך געזען אין שולחן ערוך אז די ביאור הגר"א לערנט אז רש"י לערנט ווי די ראב"ד. יא, בקיצור, די גר"א איז מדייק, למעשה, ס'איז זיכער דא דא א סתירה אין רש"י, אויב יא, לכאורה א סתירה משמעות על כל פנים אין רש"י. על כל פנים, די שאלה איז וואס שיטת רש"י איז, די גר"א האלט יא אזוי, רש"י האלט יא ווי, meaning אז די ווארט איז אויף וואס מ'קען סומך זיין אויף וואס נישט. על כל פנים איז. ניין, איך וועל זאגן פארוואס, ווייל ווייל אויב, איך פארשטיי פארוואס די גר"א זאגט אזוי, ווייל אונז האבן געזען אין רש"י, קוק אריין אין רש"י, רש"י זאגט, כל כל נחש שאינו סומך עליו ממש כאליעזר עבד אברהם, לויט די רמב"ם, די ווארט איז נישט סומך עליו, לויט די רמב"ם איז, אויב דו האסט געזאגט פארדעם אז אויב דו גייסט טון כך וכך, ס'איז לאו דווקא, די ווארט איז נישט סומך עליו אזוי ווייט לויט לויט די רמב"ם. פיין, יש לעיין וואס שיטת רש"י איז. על כל פנים, דאס איז די סוגיא, פארשטייט זיך דאס איז ממש ממש, ס'איז נישט, איך וויל נישט זאגן דאס איז scratching the surface, איך מיין אונז האמיר גוט אוועקגעשטעלט די צוויי מהלכים אין די ראשונים אין די סוגיא, און די ramifications זענען אסאך. ס'איז דא יעצט. מה שנוגע, וואס? ס'איז א ברייטע סוגיא, און אם ירצה השם איך האף נעקסטע וואך, okay, דאס נעקסטע וואך אדער מיר גייען אויף די פרשה, נעקסטע וואך איז פרשת תולדות, דא גענוג און נאך, גאנץ ספר בראשית, פעלט נישט דאס, אויב נישט אפשר וועלן מיר מאכן א שיעור אויף איז dark magic real. Anyway, מסיימים בטוב, על כל פנים דאס איז די ר"ן זאגט אז, און דאס איז די סיבה בעצם וואס מען האט שוין געשמועסט פארוואס מען לערנט גאנץ ספר בראשית, און דאס איז צו וויסן, און דאס איז beautiful, אז די ניחוש פון אליעזר עבד אברהם איז אז ווער פאסט, ווער איז א פאסיגע שידוך פאר אברהם אבינו'ס שטוב, און דאס איז א בעלת מידות, איינער וואס זאגט גם לגמליך אשקה, דאס איז א פאסיגע שידוך, דאס איז א פאסיגע שידוך פאר יצחק, און דאס איז בעצם די DNA פון ווער אונז זעמיר, דאס איז רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים, דאס איז אונזער identity, און דאס זעמיר, און וועגן דעם האט מען גע choose ט דאס. פיין.